Технологи аталаннипе пӗрлех преступниксем те ҫынсене улталамалли ҫӗнӗ майсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Укҫа-тенке тата пурлӑха ҫухатас мар тесен мӗн асра тытмалла? Ҫакӑн пирки паян Шалти ӗҫсен министерствинче иртнӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра ҫынсене улталани 22% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак преступленисен чӗрӗк пайне ҫеҫ уҫса панӑ. Пӗтӗмпе преступниксем 23 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Йӗрке хуралҫисем вӗсенчен 2 миллионне тавӑрма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ултавҫӑсем интернетпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Вӗсен серепине тавар сутакансем е туянакансем лекме пултараҫҫӗ. Преступниксем укҫана банк картти ҫине куҫарма шантарса унӑн вӑрттӑн номерӗсене ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак информацие никама та пӗлтермелле мар, вӑл шутра банксенче ӗҫлекенсене те. Ултавсен тепӗр тӗслӗхӗ сирӗн пата пӗр-пӗр ҫын шӑнкӑравлама пултарать. Вӑл сире хӑйӗнпе банк ӗҫченӗ тесе паллаштарать. Сирӗн банк карттине хупса хунӑ унпа урӑх усӑ кураймастӑр тесе пӗлтерет. Ҫав хушӑрах вӑл сирӗнне банк карттин номерне, унӑн реквизичӗсене, хыҫалти виҫӗ номерне ыйтса пӗлет. Вӗсемпе усӑ курса вара сирӗн банк карттинчен укҫа-тенкине вӑрлама пултарать. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑрах пулма ыйтас килет. Яланах асра тытӑр, банк карттин номерне, унӑн реквизичӗсене никама та калама юрамасть. Социаллӑ сетьсенче те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫынсем хӑйсен кашни утасне сӑнлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа усал шухӑшлисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Час-часах юлташсен ячӗпе укҫа ыйтакансем те пур. Пӑтӑрмаха ҫакланнисем чылай чухне хӑйсем айӑплӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсенчен пӗри тин пулнӑ. Шкул пӗтерекен хӗр пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсен хуравӗсене илес тесе ултавҫӑсене 65 пин тенкӗ куҫарса панӑ. Тепӗр хӗрарӑм хӑйӗн кӗрӳшне алимент ытларах тӳлеттерме интернетра юрист шыранӑ. 3 миллион тенкӗ илес вырӑнне хӑй 500 пин тенкӗ ҫухатнӑ. Ҫак ултавҫӑсем чылай чухне тӗрмере ларакансем, ҫавӑнпа та вӗсене явап тыттарма е укҫана тавӑрма питӗ йывӑр. Тата пирӗн патра хӑйсен хура ӗҫне тӑвакансем ытти регионсенче пурӑнни паллӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.